ini mewakili Ladies Truck ya. Ini harapannya yang ke Jakarta gimana ini, Mel? Semoga selamat sampai tujuan ya. Hati-hati di jalan. Nah, ini momen-momen bersejarah ya. Son-son raksasa menuju ke Jakarta, Bro. Nah, ini. Ada Blizzard Audio, ada Nanda Audio Jember, selanjutnya ada Sultan Audio Banyuwangi, Bro. Ini wow, ini son-son raksasa ya. Sudah mulai berangkat menuju Jakarta. Abreu Audio, sound kondangnya Kota Patria Blitar. Wow, ngeri bingit ini, Bro. Sound raksasa ini setelah istirahat di rest area Tol Kanci Pejagan langsung berangkat menuju Jakarta, Bro. Wah, ini sound raksasa ya. Ada pasukan BB Audio. Terima kasih buat yang udah gabungan ya. Nah, suasana terkini langsung dari kawasan Tol Kanci Pejagan langsung meluncur menuju ke Jakarta. Terima kasih buat yang udah nonton. Sekian saja laporan dari Tol Kanci Pejagan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.